Dyma ni top tips mewn busnes i Ddiwrnod Rhyngwladol y Menywod. Felly, y peth cyntaf swn i ddeud ydy jyst ewch amdani hi. Peidiwch â gadael i fear of failure stopio chi rhag mentro. Mae hynna'n atal gyn gymaint o bobl rhag mynd amdani, a mae o'n biti bod hwnna 'di'r unig beth sy'n dal lot o bobl yn ôl. Yn ail beth, fyswn i'n deud i ymestyn allan am gefnogaeth, mae 'na gymaint o support i gael. Arwyddo i fyny i newyddlen Cyngor Gwynedd yr un busnes, yr Hwb Menter a Busnes Cymru. Mae 'na lawer ohonyn nhw allan yna a da chi'n mynd i gael gymaint o wybodaeth a chefnogaeth drwy arwyddo i fyny i heini. Ac y trydydd peth ydy jyst ewch amdani hi, peidiwch â edrych yn ôl a difaru a meddwl biti swn i 'di wneud hynna, achos os na newch chi fentro fydd 'na rywun arall yn gwneud.